Lo primero que haremos es quitar el tornillo del agitador de la lavadora. Una vez lo hayamos quitado, lo removemos para luego desmontar el agitador, el cual debería salir suavemente. Así que lo tomamos con firmeza y alamos hacia arriba. Una vez lo hayamos desmontado, procedemos a remover los tornillos de la tapa trasera y la quitamos. Para ello solo es necesario presionar un poco los seguros tipo clips y deslizarla hacia arriba. Ahora sería necesario remover los tornillos que unen la parte inferior con la parte superior de la lavadora. Luego usamos una llave de boca para soltar la tuerca que sujeta la polea que se encuentra debajo del agitador. Sacamos la tuerca con cuidado de no dejarla caer para desmontar la polea. Introducimos la mano para desmontar la correa y la sacamos. Para ello solo es necesario hacer un poco de presión y tirar de ella hacia abajo. Es necesario retirar la polea para poder desmontar la transmisión. Para retirar la polea solo es necesario tirar un poco hacia abajo y listo. La podemos sacar.